Bidya Sing Kathar Bangalore along kachongdat dam pen keso longlok ajok arideng tangka kavedet ajok CEM aphan kerap kachehang. Bangalore along Bidya Sing Kathar kachongdat dam pen sodamdet ajok hem kachevang-iji aphan anta tangka avedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kachehang. Alangli rong ke West Karbi Anglong Kheroni Arnam Teplong arong pusi pachinipon. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Kachongdat dunlo amat sudet alam lo. Komat tong kachong? Dak neli supo Bidya Sing Kathar ma. Konat adim tong kachongdat dunlo ne? Bangalore. Bangalore kachongdat dam ni ko-an bak dopon haladak? Chiklo jon ni la bostu ke, na chiklo jon ba sudet. Ma ba sudet alam. Dak ke, banghini bak do kedam ma chikak pon lo, dak ni. Tong dobom ma? University dobom mane dak Lohoriya do he. Dobom. Tangte. Choningri mane tang choningri tang abilang he. Lo son lo. Pen aku son lo taksi. Asap kachivan aphan le nangrap asonte si neli ahin pen. Choningri lo. CEM sir aphan chotlo. Bidya Sing Kathar. Arong dak lo, neli Arnam Teplong. Arnam Teplong. Bangalore. Bangalore kachongdat amat hadak sodamdet. Laso aphuthak apotsi press meet athengno vang nangkoklo. Lapen laso kesung along nangkapacherapdunji aphan mate media apatak pachetak abang ke dak Karbi Anglong akethe keding mate CEM sir Tuliram Ronghang aphan laso akeso along mate hem nangpacheleji apharman nangcherapdun asonte kosonsi press meet athengno mate nangchiningrilo. Lapen kesodet amen abang ke Bidya Sing Kathar, lapen arong abang ke Arnam Teplong, lapen neli KSA amaiphu pen sitame laso along nangchiningri thu nangkoklo, lapen prapjin pen mate la Tuliram Ronghang sir aphansi nangcherapdun asonte me parji pusi media athengno kevang alamthe abang ke lahelo. Haladak keso abangphu abang ke lapen apok su-it lapen hadak aning hiat kevang pusi netum aphan phone nangkoklo, lapen alangli an kachun-e lapen ako thurun-e pin pu chinilo, lapen aphoto tame alangli aphoto ke han neli man hala nangtum aphan pini thupo. Lasi hadak ajirpo jirpi le do pusitame dak pen dam dam rapetlo, amat hadak abang ke along akam kehang dam abang prekjam amatsi kelong prekjam amatsi alangli ke ajirpo le do pusita halatum ta kam lo ma klemji alangliphan tong kelangji ma dam rapet hian ma chelang kelang alanglo, dawai hiat apilo sitame alang keso abang sapso prek-o, ajoine si Karbi aron ta chelang nangji ma hala jongsi nanglele pulote Karbi aron ma chelang thekthedetpo. Hala laso ahormu si non prapjin pen kevan longji aphan nangcherapdun vekte pu ajoine si non nanglitum nangchephalo. Laso keso ke alang kam chongdat dam ke chiklo jonni lo, chiklo jonni ba chiklo ingjun abang ke jeni teni kam klem mulo lapen ako chiklo ingjun abang ke alang keso amatsi kam abang klemkledetlo, ke hadak ke kam jongsi klemkle pulote anke hadak ke kecho kejun ta longle Bangladesh pen nang mati jo. Laso a-problem ma lahelo. Ladak abang birta kipi abang avelang. Mane alanglitum ta pu menmen keso amatsi nelitum ta pu khobor abang chelap un-edetlo ma la aphrangsi abang la sar ta rapbomlo, penang an theklongbomlo, ma laso aphuthak bak sapso nangrapji mene pusi nanglitum aphansi ako aphrangsi birta abang pita pita pusi nanglitum aphan nangchohang thuronglo. Tangte la kesodet asarbura amen kosonlo ne? La kesodet asarbura abang ke Sar Kathar, arong abang ke Arnam Teplong ha. Lapen asarpi amen ke? Asarpi amen abang ke Kadom Chinthongpi. Chinthongpi.